President chwngno phaimani bagwi belai no hambai. Chwngno gan khlainai tabuk chini Honorable President. YTF, chini Girls Department ni sikla warriors rok, joto block ni, district ni, tei central ni adong rok bai, tei chini oro phaimani khe chini Honorable MLA Da Biswajit Koroi, Da Philip Engineer Da Mano, chini MLA Honorable Paul Manshu, Honorable Patharlal Jamatia, tei chini TTAADC Honorable EM, chini borok gwnang Suyal Debbarma, tei borok gwnang Rajesh Tripura, tei haikhe central ni adong rok, central ni active warriors rok, block ni, district ni joto phaimani chini bwskangni je chobani bagwi bwskangni salrogo chini je movement kotor khe khaina thang tongo, o movement kotor ni bagwi no chwng oro meeting, urgent meeting achukha. Bwskangni salo chwng motorcycle rally eba bike rally khaijaknai. Bike rally ni sathe sathe tei kaisa kotor movement tongo, omo media ni bisingo chwng omo bumung bai saklainai ba bubagra ni kokno khwnanai. Kotor tini chwng omo bai prepare khe tongkha, phainai bwskangni bagwi chini Quarantine ni bisingo chengsa rwjaknai quarantine mote chwng preparation nakha, tini 31st, 10 tarikh ni bisingo chengsa rwjaknai sal. Bo thai thai rok wngjaknai abo. Thai thai omo list manjakha oro, omo notice rwnai bai chini leader rok chwng bahai khe thai khe salo, bahai discipline bagwi salo, ba post photo khai khe salo, joto ni simi list naknai. Khaini salo no video notice rwnai, no press release rwnai, abono joto ni samanai. Tai Bible ni sathe sathe tei kaisa kotor movement tongo, omo bubagra ni kokno YTF no khainai. Chini YTF bai songchajak chini o panda tini IS hall o. Belai fruitful chini discussion wngkha. Tei oro chini oro tini o je panel chair khaikha chini YTF ni president Borok Ronel. Tei oro phai manjak phaipaikha chini kwcham YTF ni central committee ni joto executive rok, tei MLAs rok tongo, tei chini EMs rok tongo, MDCs rok tongo. Tini chini kaisa no nasikmung omo wngkha khe chini upcoming chini YTF ni tamo tamo program wngnai. Omorokno chwng bahai khe bwskangni movement o teibo naithok khe twlangwi thangnai. Omo chini twi ni discussion, tini no main discussion. Ar aboni bisingo chini ullekjoggo, koyekta chwng oro salaikha. Jeta bwskango kaisa chini YTF ni through twi organize khaijak je bike rally, morok kotor kotor bike rally songchajaknai, karon tamni bagwi hwnbahle chini Greater Tipraland ni movement, tabukbo chini o Tipra Mothani bubagra ni netritwe, baksa baksa borok sao Tipra Motha rok bo Greater Tipraland ni movement no yakarwi kha. Ajai Tipra Motha rok kunudino Greater Tipraland ni je demand no chwng give up khai. Ang tini sana muchungo press media ni bisingtwi. Baksa baksa borok rok tamni chini je opposition rok, je Tipra Motha tabuk kwrwi kha rok salai. Kintu Tipra Motha ni loge no Tiprasa rok tongo. Obo gotike proman wngkha hwnbahle chwng omo chini thangnai chini Bidhan Sabha ni pore bo chwng bo movement rok khaikha. Yes, public chwng bai karon bagwi hwnbahle chini bubagra ni ekmatro tabuk je Tiprasa ni je kaisa masiha hisabwi phaiwi tongo ebong bono last kok chini sai tongo ebong norok khna khna norok nukna koyekdin swkang chwng chini interlocutor jeta A K Mishra bai bo chwng malai phaikha. Ar khub kaham fruitful discussion bo wngkha je chini nasikmung rok je chwng kwbangma din 70 72 bosor romwi jugwi bo sak phai khlai tongmani, je chwng deprive khaijagwi tongmani, chwng ayang digini agawi tongo. Chwng chini bisi din nasikna nangla, motamoti chini agawi tongo. Ar ta kaisa ni jobab bo tongnai je chwng tabukbo kwbangma borok rok Tipra Motha rok compromise khai o rokni sai tongo. Ar omo rok omo sana muchungo Tipra Motha compromise khainai jat hwnkha hwnkhe chwng khna tini government power o thangmano, kintu Tipra Motha nasikmung government power o thangnani ya, Tiprasa ni main je chwng bui bai thwngjakgwi tongmani hoite chwng oroni hoite chwng tamni bono chwng oroni hoite mwthangjakna nangnai obo chini movement tabuk choli tongo. Kwbangma thai rogo ba khe poto yakarlaimani nugwi tongo, aboni bagwi lukurok kha thwijak hwnwi. Tamni? Kwbangma abo tei lukurokno tamo kisa. Actually, abo to democracy o tong hwnkhe kebo ni family problem wngwi mano. Borokni nini uansukma twi wngya wngwi mano. Ar oro chwng tei khe nukha, jeta mane ADC haphang phaimani yago. Kwbangma leader rok onyo party ni bai shift wng phaikha, belai kaham kok. Kintu joto borokni nasikmung same ya, abo no. Ar baksa baksa borokni Tipra Motha o phaiwi Vote bachawi MLA wngnani, montri wngnani, kintu a vision tongma borok. Aboni karone no ang uansukgo baksa borok rok hoitoba leader ni phataro bo chwng subida manani nango chini borok to kwrwi jaba. Borok a jaga rok kwbangma borok rokni ekta uansukmung rok a jaga rok sugui o jeta chwng government khe sugui mano. A jaga rok borok thang kisu thang mano. But omo in the means of je Tipra Motha ni yakarwi thangkha amtwi borok ya, amtwi ya borok. Chwng bisas tongo, borok haino tei chini logi phaiphinai, chini Greater Tipraland movement rok phaiphinai chwng bisas tongo.